He waka Māori e kawe ana i ngā tūruhi kua haramai ki konei mō te ipu whutupōro o te ao. Ā, nō Taiāmai Tours te waka e kōrerotia ake nei. He kotahi te hoe o ēnei tūruhi i tētehi waka Māori. This is the most beautiful sound on the canoe. Tōkihi, hei! Tōkihi, hei! Engari he haurua hāora i mua, kāore i pēnā. Tōkihi, hei! Kia mōhio pai ai te ao whānui e ora tonu mai a Ngāi Tāu te iwi Māori. Ko te pakihi tūruhi tēnei a Taea Mai Tours, he kawe i ngā tūruhi mā runga waka Māori ki te awa o Waitangi i Te Pēwhairangi. Tētahi waka nō Ahitereiria, tētahi waka nō Egypt, tētahi waka atu nō Amerika, ā, tētahi atu nō Scotland, ka mea mai nō Scotland nā. Ā, maha ake ngā waka here nei e tino hiahia ana te here i tō, i a Ngāi Tāua te iwi Māori. Ka tae atu te tira hoi nei ki tētehi pā, he pōwhiri kei te haere. Nā, ka tūruhi mai i wēnei tūruhi ko tatū mai kia tau mai ki roto i tō tātou nei whare. Koirā te tikanga. Ka mutu ngā whakaritenga ki te pā, kua karanga anō a Hinemoana kia hoki anō ki tai. Ko wai ka wini i roto i te ipu whutupōro o te ao ki tō mōhio? Ā, ko Ngāpuhi. E marika, ā, no, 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 no. Awa, ko te, ko te tūmanako, ā, ko, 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 ko ngā Ōpango. Ko ngā Ōpango ka wini, ka mau i tērā kapu nunui atu. Go the Wallabies! Yeah, the Wallabies, of course. uh, when the airport, we realize that's the rugby. Uh, but, you know, it's just wonderful to have all this excitement in one trip. Kei runga au i tētehi waka tāpoi Māori e kawe ana i ngā tūruhi mai te ipu whutupōro o te ao. Hoi kia mau! Hei! He waka! Rite kia rite! Hei! Rite kia rite! Hei! Tākihi! Hei! Tākihi! Hei! Tākihi! Hei! Tākihi! Hei! Ahakoa ko te whutupōro te kaupapa nui o te wā, he kaupapa atu anō hei rumakitanga mō ngā tūruhi i a rātou i konei. Roihana Nuri, Te Karere.